Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, nej cov uas nyiam ua YouTube thiab muaj lub siab xav tias yuav ua YouTube tab sis tsis paub taab thiab, thiab cov twb txawj taab tau lawm tab sis tsis muaj tuab neeg tib tam, thiab nws txawm muaj lawm los tib neeg caum tsawg tsawg leej xwb, thiab tsis tas li ntawd los sij hawm tseem tsis tau live thiab. Hauv lub program YouTube, peb cov nyiam nyiam ua YouTube yeej paub YouTube txoj cai zoo. Hauv lub program YouTube mas yuav tsum muaj 1000 tus tuab neeg tib tam koj tshooj YouTube los xws li 1000 leej caum koj tshooj YouTube ntawd, mas koj thiaj li yuav qheb tau nyiaj. Tsis tas li ntawd yuav tsum muaj 4000 xuab moos, koj tshooj YouTube ntawd thiaj li yuav qheb tau nyiaj. Ua ntej koj yuav muaj YouTube, koj yuav tsum taab email tso. Yog koj xav koj muaj ib tshooj YouTube uas zoo thiab khwv tau nyiaj zoo, koj txoj sia deb los koom kuv tau, kuv txaus siab yuav pab koj. Xa ib tug email rau koj thiab. Yog koj tsis txawj taab YouTube los tseem xa ib tshooj YouTube rau koj thiab. Thiab txawm li cas los koj twb muaj tshooj YouTube lawm tab sis tsis muaj tuab neeg tib tam koj los yog caum koj, thiab tseem tsis tau live sij hawm raws li YouTube txoj cai thiab tsis tau qheb tau nyiaj los koj los koom kuv tau. Kuv lam ua koj tshooj YouTube ntawd muaj tuab neeg caum koj thiab tau xuab moos. Tsis tas li ntawd los yog xws li koj xav koj tshooj YouTube ntawd los yog daim video ntawd thiab tau view, thiab tsis tas li ntawd los yog koj tshooj YouTube ntawd tau subscribe thiab xuab moos txaus lawm, tab sis koj tsis paub qheb nyiaj los kuv lam qheb nyiaj rau koj huv si. Los yog koj xav tias koj yuav yuav tshooj YouTube uas nws twb qheb nyiaj lawm los peb muaj muag na. Thiab tsis tas li ntawd los peb kuj muaj cov YouTube tab tom yuav qheb nyiaj muag thiab. Yog tias koj xav tias koj yuav cov no, ces tus nqi tsis kim heev na. Los yog tias koj xav tias koj yuav yuav cov nws twb qheb nyiaj lawm los kuj yog ib qho zoo, vim tias nws yuav ua rau koj tau nyiaj sai. Yog tias koj yuav cov no no ces koj rau rau siab mus thaij video ces ib ob lub hli koj tau koj cov peev los tag lawm. Thiab tsis tas li ntawd los yog tias koj xav kawm ua YouTube, peb muaj ib tug website na, qhia koj ua YouTube, ua kom muaj tib neeg tib tam koj tshooj YouTube, los yog muaj tuab neeg subscribe koj tshooj YouTube thiab ua kom muaj sij hawm los yog tau xuab moos. Peb tus website ntawm no mas tsis yog cov program uas nej download hauv Play Store los. Cov program uas nej download hauv Play Store los no mas, program uas nej download hauv los mas nws tsis zoo na yom. Nws ua tas tau tab sis ib hmos ob hmos los yog ib hnub tej ntawd xwb ces nws twb rov qab ploj tag na yom. Nws twb rov qab tsis laib li qub na. Kom tab sis tus website kuv yuav qhia nej tom ntej no mas nws yeej tau tiag tiag li na. Yus xav tau li cas yus ua li cas ces yeej tau li ntawd xwb. Yog hais tias koj noog tag lawm, koj tsis nkag siab rov qab kiv mus noog dua ib lwm. Koj noog tag koj tsis nkag siab hu rau kuv. Yog hais tias koj saib tag lawm, koj xav tau li cas, xav paub dab tsi ntxiv los sau ntawv rau hauv qab daim video no kuv mam los teb koj.